bai la. Kayin gaw nsi nai si hpe yu yu htung nga hku na sa sak jaw ai, anhte yawng chye ye, chye ni mung grau ai shangang la ai ye. Anhte ndai mungga, Kayin hte Abela hkungga, Karai Kasang hpe hkungga jaw ai ndai mungga. Kayin gaw yu yu si si htung nga hku na sha shi Karai Kasang hpe sak jaw ai. Yu yu hku na sha myit hta n rawng ai ye, shi gaw htung nga ai hku na, nawng ra re da, galaw ra da, nga na ye sa nna sa jaw ai, Karai Kasang n hkap la ai, Kayin a hkungga hpe. Abela gaw, Abela jaw ai hkungga gaw, shi a myit masin hta, shi a myit masin kaw na kaja wa nan chyeju dum ai myit hte shi sak jaw ai, dai hpe Karai Kasang hkap la ai. Dai ni tsawra ai hpung kanu kawa ni, anhte ni yawng mung ye, anhte gaw, dai ni anhte sak jaw ai, anhte Karai Kasang de sa ai, dai ni sha n rai ye, shani shagu Karai Kasang hpang de sit sha, sit sang sha sa ai aten hta, nawku ai aten hta e, anhte shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam hta, anhte a myit masin, Karai Kasang e kam ai myit hte anhte Karai Kasang hpang de sit shang sa ra nga ai. Dai ni anhte America mungdan hta e, anhte chyeju dum ai ngu hpe myit ai ten hta e, law law nga ai. Dai ni anhte nawku galu kaba mungdan hta nga lu majaw, anhte Karai Kasang hpe chyeju dum ra ai. American mung chying masha tai lu ai majaw e, Karai Kasang hpe chyeju dum ra ai. Dai ni anhte n galaw ai nta hta anhte nga ai e, nkau mi gaw mari la ai. Dai ni anhte n galaw ai nta, anhte n galaw ai nawku jawng, dai ni ndai ma anhte n galaw ai e mari la rai nga ai. Rai timung, dai ni anhte n galaw ai nta hta anhte lu nga ai. Dai ni anhte n galaw ai nawku jawng hta anhte Karai Kasang kaw nawku nna ahkaw ahkang, ahkang aya anhte lu ai e, anhte galaw na sha ra ai e. Ning re ai, anhte n galaw ai nta hta anhte lu rawng ai, anhte n galaw ai nawku htingnu hta anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau lu ai, Karai Kasang hpe anhte chyeju dum ra ai. Dai ni anhte Kachin tai lu ai majaw, Karai Kasang hpe anhte chyeju dum ra ai, Lawwaw, Lachik, Zaiwa, Rawang, Lisu, Jinghpaw. Dai ni anhte Lisu langai tai lu majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ra ai, Rawang kasha langai tai, Myu sha langai tai lu majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ra ai, Lachik e, Lawngmaw kasha, Lisu e, Jinghpaw kasha langai tai majaw, Karai Kasang hpe anhte chyeju dum ra nga ai. Dai ni chyeju dum ai lam hta anhte myit ai ten hta e, dinghkrai hku nna, anhte dinghkrai hku nna hkam la nna Karai Kasang hpe chyeju dum ai, dinghku hku nna chyeju dum ai, hku nna chyeju dum ai, nawku hpung hku nna Karai Kasang hpe, na mung Karai Kasang hpe chyeju dum ai, dinghku hku nna mung Karai Kasang hpe chyeju dum ai, dinghkrai hku nna mung Karai Kasang hpe chyeju dum ai, mungdan hku nna mung Karai Kasang hpe chyeju dum ra nga ai. Anhte lai wa sai ten hta mare buga hta e, anhte lai wa sai ten hta, anhte buga de, ya nau ga anhte America wa shangai ni lawm ai e, ndai ni gaw second generation rai nga. Anhte du wa ni gaw first generation. Asak 13 ning lahta gaw e, first and half, asak 13 ning lahta yawng gaw first generation rai sai, ndai wa du sa. Chyu chyu ai ma hte 13 ning lapran gaw first and half generation rai nga, ndai wa shangai ni gaw second generation. Rai nna gaw first generation, second generation e, anhte kayau kaya, first and half generation anhte yawng lawm ai e. Rai yang, anhte gaw dai ni anhte buga de e, anhte bai myit yu ai. Chyeju dum poi, anhte nga kaba wa mare buga hta e, chyeju dum poi hpe atsawm sha woi galaw ai buga kaw nga kaba wa ai ma ni gaw, ramma ni gaw, gara kaw du timung e, tinang buga hpe marit ai, grai marit ai, chyeju dum poi ten du jang, buga de marit ai, grai dum ai, grai marit ai. Anhte a mare buga hta e lai wa sai ten hta, anhte kaji kawoi kanu kawa ni, nawku hpung ningbaw ningla ni, chyeju dum poi hpe atsawm sha woi galaw ai hta kaba wa ai ma ni gaw, tinang a ga hpe tsawra ai. Gara mungdan mi du timung, gara kaw mi nga timung, gara mungkan kaw sa pra timung, tinang buga kaw nga wa ten hta, mare buga hta chyeju dum poi hpe atsawm sha woi galaw ai shara hta kaba wa ai ma ni, ramma ni gaw, gara kaw du timung, marit ai e, tinang dai pawt dai hpang buga de marit ai, myit dum ai e, grai dum ai. Dai majaw ndai chyeju dum poi hpe atsawm sha woi galaw ai hta kaba wa ai generation ni, anhte ramma ni ma ni gaw, gara kaw du timung, tinang ga hpe manu shadan ai, tinang lamu ga hpe manu shadan ai, tinang a laili laika htunghking hpe manu shadan ai, tinang a nawku hpung hpe tsawra ai, amyu sha hpe tsawra ai da, labau sara ni a dai hku ga na hpe hti lu hku re. Gara kaw du tim shi n malap ai e, dai shi a buga hpe shi dum ai, grai marit ai ndai ten, chyeju dum poi shata e, November shata ma mangai ngai dai hku du wa sai nga yang, dum ai da, mare buga de, tinang buga tinang a mare de dum ai, shara kaw nga tim myit dum ai e. Dai ni anhte America mungdan ai e mi tsun ai, anhte yak hkak ai law law lapran hta e, anhte yawng shakut shaja ai ning rai gaw, anhte dai ni anhte chyeju dum moi hpe galaw taw ai gaw, yak hkak ai law law nga ai, rai timung, anhte yawng chyawm galaw na, anhte buga hpung shagu ya, anhte KBC USA ginwang buga hpung 21 e, Canada, yawng hkra galaw ai, yawng hkra galaw gaw, anhte gaw next generation hpe shangang ai lamang ma re ai e. Dai ni anhte kashu kasha ni du wa na ten da, anhte lahpa malai ra. Dai ni anhte kaji kawoi ni kam ai, ji woi ji wa makam hpe anhte ma ni hpe hti dan ra, shanhte woi awn ra, amyu sha lam, mungdan gaw gap ai lam, nawku hpung sasana magam bungli hpaji lam, mung up lam mahkra hta ai, tara agyi galaw lam mahkra hta ai, next generation ni gaw shanhte lit la ra. Dai majaw dai ni anhte chyeju dum moi galaw mung gaw, anhte next generation hpe shalak ai lamang mung re, anhte a labau hpe shangang ai mung re ai, anhte a amyu sha hpe shangang ai lam mung re. Dai ni anhte ga, anhte htunghking, anhte a shatup jahpang hpe shangang ai lamang mung re, dai hpe n-gun jaw mayu hku re. Ra dai ni anhte buga de e, jahtum rai sai e. Dai ni anhte buga de hpyen majan byin ai grai nga sai e. Ya anhte sai law sai jen ni, anhte hpyen yen ni e, anhte shat ma mi lu sha na grai yak ai e. Shat magup mi lu sha na grai yak ai e, anhte buga de. Rai yang gaw, anhte gaw Karai Kasang a chyeju npu hta anhte gaw maigan ga de du ai. Anhte shanhte hpe malap kau na kun ni, anhte n mai malap ai, anhte galoi n mai malap ai. Shanhte matu anhte gaw magam bungli hpe shakut ra ai, tinang a ma nang ai shara hta sap nna, ngang ngang ja ja sap nna, anhte bungli hpe shakut ra ai. Dai ni anhte buga de hpyen yen a majaw e, shat da mi lu sha na e, poi hkum zawn e, shat ma mi lu sha na yak ai, shat n-gup mi lu sha na rai yak ai. Ning re gaw, anhte gaw maigan kaba kaw du ai ten hta, anhte gaw shanhte hpe anhte n mai malap ai, anhte galoi mung shanhte hpe myit dum ra ai, shanhte matu anhte shakut ra ai e, dai hpe n-gun jaw mayu hku re. Rai nna, dai ni anhte majan a majaw e, dai ni anhte mare buga daw hten mat ai, anhte nawku jawng daw hten mat ai, hpaji lam ni, anhte law law e, anhte mungdan hta gaw nawku jawng hten run mat ai, mare buga ni hten za mat ai, mare bunghku dum nta e, dusat yang nga ni mahkra sum ai e, grai naw sum ai hten za mat ai. Ya dai ni hten za mat ai anhte mungdan hpe anhte gaw gap ra na lit e, dai ni du sa ai kanu kawa ni, ramma ni yawng anhte langai hkrai gaw lit nga ai. Rai gaw, anhte ya Omaha Jinghpaw Hpawng Hkalup Hpung anhte buga hpung a shawng lam, sasana magam bungli anhte gaw gap sa lam hta mung anhte kanu kawa ni, anhte du sadang ni yawng anhte shang lawm ga. Ya anhte mare buga de majan a majaw e hten run hten za mat ai, anhte gaw gap ai lam hta mung anhte gaw shang lawm ga. Ya anhte KBC ginjaw na 2020 hte 2030 ning e, anhte 10 ning masing Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, anhte America KBC USA ginwang gaw e Hkristu hta amyu rungdi maga hpe anhte gaw gap ga. Gara hku rai timung, anhte KBC ginjaw kaw na anhte 10 ning masing hpe sa e, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu hte maren, dai ni anhte, dai ni du sa ai, tsawra ai hkungga e, du salang ni, kanu kawa ni, ramma ni, ma ni yawng e, anhte nawku hpung a, Omaha Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a, buga hpung gaw gap ai shawng lam masing hta mung anhte shang lawm ga, madi shadaw ga e, tsap ga, anhte lit la na, anhte rau sha anhte jawm gaw gap sa wa ga. Dai ni anhte buga de majan a majaw e, hten ram, hten run, hten za mat ai buga hpe gaw gap ai lam hta mung anhte gaw shang lawm ga, anhte galoi mung shakut ga, myit hkrum ai hte galoi mung Karai Kasang de rau anhte shawng de sa wa ga, ngu na mungga hpe ndai ram n-gun jaw hpungdim ai re, chyeju kaba sai.